Salom perpulungen ni Tuhan, salam sehat man banta kerina. Jumpa ka kita arah perpulungen jabu-jabu online-ta. Si enda sigejapken kesempaten si lit i bas kita erdandanken perkuah ate Tuhan. Mari sipesikap ukurta i bas kita mengketi perpulungen jabu-jabunta. Rende kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 372. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kina-kinepa. Surahlah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita guna ngaloken Kata Dibata. Dibata Bapa kami si ngerajai geluh kami. Tangkas tergejap i bas kami kerna penegu-negu Tuhan, wari-wari si bentasi kami, erdandanken perkuah ateNdu. Malem ate kami, Bapa, i bas kerina kecibal kegeluhen kami. Enggo sikap kami guna ndengkehken kataNdu, ngerana Kam arah kemahenNdu. Peteguhi Tuhan kiniteken ras pengharapen kami nandangi Tuhan saja. KesahNdu si Badia si ngkawali kami kerina. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungen man banta i bas minggu enda ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh 21. Bagenda katana, "Dengkehkenlah, o anakku, jadilah pentar. Megermetlah nandangi perdalanen geluhndu. Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap, sebab jadi kalak musil me ia. Adi medem saja pendahinndu, nandangi lanai bo kam ergonje." Bagenda me kata Dibata si jadi renungen man banta. Perpulungen ni Tuhan, kerina keluarga-keluarganta, lit impianta, perayakenta, goal yang hendak kita capai i bas tengah-tengah jabunta. Banci saja pelain-lain nge enda impian perayaken i bas jabunta, tapi secara umum kerina keluarga-keluarga ersura-sura jabuna e nggeluh alu dame. Nande ras bapa siangkan, sikeleng-kelengen, penuh pengertian nandangi anak-anakna, janah teridah maka biak-biak si icidahkenna e me engkelengi sada ras si debanna. Bage pe orang tua ngarapken anak-anakna maba kemalemen ate, gedang ate orang tua nggeluh i bas natap-natap kegeluhen anak-anak. Iidahna anak-anakna pentar, terdidik, ras melala prestasi-prestasi si mehuli idatna. Enda me gambaren keluarga si ideal si iarapken kita kerina i bas tengah-tengah jabunta. Si jadi penungkunen man banta perpulungen ni Tuhan, uga nge kita ndatken kegeluhen jabu si bage kecibalna. Melala kalak salah kaprah, iakapna guna ndatken kedamen i bas jabu, e me alu bekerja keras ndatken melala materi, ntahna belajar keras guna ndatken pemeteh, ntahna pe membangun relasi kujah kuje gelah melala pengalaman nggeluh. Si enda kerina memang mehuli, tapi labo e erbahanca kegeluhen enda jabunta lit i bas dame. E maka guna ndatken kegeluhen keluarga si mehuli, ndatken perilaku-perilaku anak jabu si mehuli, sada kuncina si utama si la banci lang, e me pentar anggota jabu e. Uga ndatken kepentaren? Kuan-kuanen 1 ayat 7 jelas ikataken maka guna ndatken kepentaren, e me erkemalangen man Tuhan. Keluarga-keluarga harus erkemalangen man Tuhan, mbiar ia nandangi Dibata, erdalan i bas dalan Tuhan. Temanta ndai ikataken, "Jadilah pentar." Rikutken tema enda, pedah Salomo man kerina generasi-generasi tupung e, seh pe man banta i bas paksa enda, maka Salomo ngataken, kepentaren e perlu i bas kerina generasi manusia. Kepentaren ntah pe biasa sigelari hikmat, kebijaksanaan, rehna i bas Tuhan nari. E makana Salomo ngataken, "Dengkehkenlah pengajaren." Guna ndatken kepentaren, kita harus melala erlajar. Erlajar i bas Kata Dibata, erlajar i bas kalak si pentar. Bage pe Salomo ngatakensa makana i bas ndatken kepentaren e, megermetlah nandangi perdalanen kegeluhen. Kalak si megermet ngidah erbage-bage perdalanen kegeluhen manusia, jadi pentar kap ia. Misalna, adina siidah kalak nggeluh alu dame, erkemalangen ia man Tuhan, tutus ia man Dibata, erkeleng ate nandangi manusia. Kita ersura-sura ndatken kai si idatken temanta ndai, e maka sipegermetken kegeluhenna. Mungkin siidah ka nge enda pengalamen si la mehuli. Lit siidah keluarga, i ja anak-anakna terkena narkoba, anakna la meteh mehuli, anak-anakna la atena keleng nandangi geluhna sendiri, ape ka nandangi orang tuana. Kecibal kegeluhen anak si bage, maba sinanggel kiniseran man orang tua. Pengalamen si bagenda pe sipegermetken, gelah ola kita, ola jabunta bali ras jabu si la mehuli perilakuna enda ndai. Jadi, guna ndatken kepentaren, kita pe harus megermet, erlajar kita arah pengalamen teman-temanta si debanna. Si erbahanca la malem ateta nggeluh i bas tengah-tengah jabu, adina lit i bas jabu e kegagalen-kegagalen moral. E maka, penulis kitab Kuan-kuan mpersingeti kita, ola kal pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap. Kalak si la pentar, si la erkemalangen man Tuhan, melala kegagalen-kegagalen moral si banci jadi i bas tengah-tengah jabuna. Kegagalen moral si icidahken penulis kitab Kuan-kuanen e me salah sada pemabuk ras pe rangap. Jadi i bas 30 pedah kalak pentar enda ndai, sada tindaken amoral, e me pemabuk ras rangap. Pustaka Si Badia pe i bas Kuan-kuanen 23 ayat 29 ncidahken uga kegeluhen kalak pemabuk. Pemabuk melala ia minem minumen keras ntahna pe minumen si memabukken. Kinata kegeluhen sekalak pemabuk megati erjengil, rubat ras kalak si deban, kelsehen rusur kegeluhenna, matana pe megara katawari pe, e maka dagingna pe luka-luka, sebab ilukaina bana adina la lit si man inemen. Bage pe kalak rangap. Bas Pustaka Si Badia pe melala icidahken kerna kegeluhen kalak si rangap. Kalak rangap la ia dat bagin i bas Kinirajan Surga. Kalak rangap sura-sura dagingna ngenca jadi perayakenna. E maka nina Salomo, "Ola erteman ras kalak pemabuk ras rangap." Engkai? Sebab kita itentuken oleh siapa teman kita. Adina erteman ras kalak penjudi misalna, besar kemungkinan kita juga akan menjadi seorang penjudi. Adina erteman ras kalak pemabuk, mungkin saja nina sekalak jelma, "Kutatap i bas dauh-dauh nari. Aku kari la padah minem," atena. Tapi adina terus ia erteman bergaul ras peminem enda ndai, dungna kebiasan sekalak pemabuk lit i bas dirina. Ula cuba-cubaken ndeheri ia. Tangtangna ndeheri ia, e maka ercuba-cuba sitik ya, inem. Sitik kari labo gua nina. E maka iinem. Ntabeh atena ketagihen-ketagihen dungna ia pe jadi sekalak pemabuk. Tole Salomo ngatakensa kegagalan moral, e me rangap. Kalak rangap. Sura-sura dagingna ngenca jadi penggurunna. Kalak rangap ingin lebih dan lebih lagi. La ia erpuas-puas nandangi kai si lit i bas ia. Banci saja kerangapen engkenai menterem jelma i bas erbage-bage bidang, rangap i bas pangan, rangap i bas erta kebayaken, rangap i bas erbage-bage sura-sura doni. E makana kalak rangap enda biasana la pernah ia puas i bas kai si lit i bas dirina. Perayakenna e me uga gelah kerina sura-sura kedagingenna enda ndai banci tersehi. E maka, adina kita erteman ras kalak rangap, terbaba me biakna enda ndai i bas kita. Jadi, alu pentar, alu dem kebijaksanaan, Salomo ngatakensa maka ola pertemani kalak si bage, sebab adi erteman ras kalak si bage, kita dungna jadi kalak pemabuk ntahna pe rangap. Ras adi bage kecibal kegeluhen, pasti musil nari me ia, sebab kalak si mabuk biasana labo atena tutus erdahin. Kalak si mabuk ukurkenna hanya memenuhi kebutuhan-kebutuhan kedagingenna, e maka kenca ia enggo minem, tunduh ia, lanai iangkana kai pe, e maka medak ka reh ka sura-sura guna memenuhi hasrat meminum minuman keras. Bage terus-menerus seh makana lanai lit waktuna guna erdahin. E maka kalak si bage bakalen manjang-anjang. E maka arah nasehat Salomo si bijaksana enda ndai, mari keluarga-keluarganta kerina, ola kita nggeluh i bas perbahanen-perbahanen si la ngena ate Dibata, sijaga moralitas i bas tengah-tengah keluarganta. Adina lit kegagalen-kegagalen moral, e maba kesusahen, maba kesuliten, kemiskinen, seh maka kita banci manjang-anjang, labo hanya manjang-anjang secara fisik, tapi pe kita manjang-anjang secara moral, ertina lanai meteh mela. Guna si e, la banci lang kerina jabu-jabunta harus erkemalangen man Dibata. Si paling utama e me njadiken keluarganta jadi keluarga si pentar. Pendidiken keluarga yang kita utamakan adalah pendidiken guna ndatken kepentaren. Jadi, memang pengetahuan-pengetahuan i bas doni enda perlu. Pengalaman-pengalaman juga perlu, tetapi yang paling utama e me uga kerina jabu-jabunta kita, bapa, nande ras anak-anak berjuang gelah kita jadi pentar. Kunci ndatken kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. E maka, perpulungen ni Tuhan, i tengah-tengah tantangen-tantangen si hadapi kita mencapai tingkat iman erkemalangen man Tuhan, mari si kesampingken kerina tantangen e. Aminna pe waktunta la melala, tapi si investasikenlah waktunta guna mencari wajah Tuhan. Mungkin saja intimasi i bas tengah-tengah keluarganta la melala waktunta. Banci saja kita ipisahken oleh jarak, tapi si paling utama si tekanken man anak-anakta, man keluarganta, ku japa pe kita lawes, daramilah kerajaan Tuhan. Erkemalangenlah man Dibata, sebab e ngenca kunci kita banci mencapai keluarga yang ideal, e me nggeluh alu dame, sikeleng-kelengen, ras pe ncidahken biak-biak si ngena ate Tuhan ras manusia. Bagenda me kata Dibata si jadi bahan renungen man banta, Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami, o Bapa, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, kataNdu si ngajari kami, gelah kami tetap jadi kalak pentar. Idarami kami kinirajan Tuhan. Bapa, suanken kataNdu e i bas kami sekalak-sekalak. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita ngendesken persembahen, rende kita nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan mari, ngejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan mari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ka penenda metunggung, persembahen si enggo pepulu. AjariNdu pe kami ngelami, tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man baNdu, Tuhan, sebab iakui kami kerina si lit i bas kami rehna i bas Tuhan nari. AlokenNdu persembahen kami, o Bapa. Ertoto kami, nandangi kerina ngawan perpulungenNdu, i japa pe ia ringan. Pasu-pasu geluhna, Tuhan, bereken kesehaten, kejuah-juahen, rejeki si simpar i bas Tuhan nari. Bage pe itotoken kami, gelah kerina orang tua, bapa nande, ngasup kami ndalanken tanggung jawab kami. Tetap kami disiplin ras komit nehken pengajaren si payo, pengajaren si tuhu man anak-anak kami kerina. Bage pe anak-anak kami i bas tengah-tengah jabu kami, Tuhan. Nggit ia alu meteruk ukur ndengkehken, ngaloken pengajaren si ipeseh man bana. Ku japa pe ia lawes, Tuhan, man anak-anak kami enda penting kal guna ndatken kepentaren. E maka Bapa, pelimbaruindulah kegeluhen jabu kami, i bas kami enggo ngaloken kataNdu. DengkehkenNdu pertoton kami, o Bapa, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan. Ras-ras kita melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si lat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, jumpa ka kita mulihi minggu si reh.